Nyob zoo no cov kwv tij phooj ywg txhua tus, kuv yuav coj peb saib daim niag dab tsi no yom. Daim niag no ib daim xws daim pob zeb, tab sis mas nws zoo li no, nws tawv heev os, nws tawv kawg na. Tsis paub daim no daim dab tsi, tsis paub yog pob zeb muaj nqis los sis yog yam dab tsi ne yom, tsis tau pom dua thiab vim tias kuv hlob luaj no kuv tsis tau pom thooj niag zoo no ne yom. Thooj no nej pab kuv xauj seb yog thooj dab tsi ne yom. Zoo nkauj tsawv os, zoo nkauj tsawv, nws ua tsheej leej tsheej leej li no na, li no. Es kuv tsis tau pom dua xyov nws yog yam dab tsi, nws hnyav cuag pob zeb na. Zoo no na, nws zoo nkauj tsawv no. Zoo no na, ho tej qhov tawg ces nws zoo li no. Nws zoo xav thooj pob zeb tsis thooj ne yom. Nws ua tej daim tej daim, ua tej leej tej leej no thiab, tab sis mas hnyav lub no li muaj li, xav muaj 2 kis lus ne yom. Xav muaj 2 lus na, lub no xav muaj 2 kis lus na. Hnyav tsawv ib txhia tes nqa no mas yeej tuag lwg li no, tuag vias li no ntag na. Tsis paub yog yam dab tsi. Yog leej twg paub no ces ho qhia kuv thiab na yom. Kuv tsis tau pom dua na, no ces yog thawj thawj zaug kuv pom. Es nws zoo li no, zoo li no na. Kuv xav mas tej zaum nws lam yog cov pob zeb uas txawv txawv uas lawv cov los pav nrhiav nrhiav yuav ntawd na, tab sis tsis tau pom dua paub puas yog ne yom. Zoo li no na. Zoo li no na, saib saib kom tseem tseem os. No, nws ua ua tsheej leej tsheej leej li no. Ub, hnyav heev os, kuv ntshai kuv lub niag plag tse tawg thiab ne yom. Ub, zoo no na. Xyov yog dab tsi lauj, zoo nkauj tsawv li no ntag. Yog twg paub no ces ho qhia kuv thiab os.